بسم الله الرحمن الرحيم. Бугюн 13-нчю январь айда, 2020-нчы йыл, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелдик 633-нчю гьадис. Бёлюк 74-нчю, باب الحلم والأناة والرفق. Мунда 10 гьадис бар, иншааллагь, 33-ден, 633-ден 644-ге ерли. باب الحلم والأناة والرفق. Йымышакълыкъны да, алгъасамай этеген ишлерин де мекенли этмекни де, рифкъ да, языкъсынмакъ да. Шу уьч де зат бир маънагъа ювукъ маъна сёзлер. Шулагъа байлавлу аятлар ва гьадислер. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Ачувун ютуп къоягъанлар деген. Аллагь макътай тура. Ачувун ютуп къоягъанлар. Ачувунг бар, чыкъды, напсынгны сакъладынг. والعافين عن الناس, адамлардан гечип къоягъанлар деди. والله يحب المحسنين. Аллагь ахырда къоша, Аллагь сюе оьзюню мугьсинин. Мугьсинин деп айта яхшы затлар этеген къулларын. Ай, шо ачувунг ютуп болмакъ да, гечип болмакъ да Аллагь сюеген хасиятлардандыр деп айта. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. Дагъы да аятда айта Аллагьу Таала: гечмекликни ал, яхшы зат булан буюр ва жагьиллерден арт бер деп айта. Ай, жагьиллер ким бардыр? Булай жагьил яшлар тюгюл, 70 йыл болагъан, 60 йыл болагъан адам да жагьил бола. Ай, гьар затны гьакъын билмей, Къуранны гьакъын билмей, алимлени гьакъын билмей, эдепсиз, абурсуз. Шолагъа арт берип къой деп айта. Неге? Дагъыдан-дагъы оланы жагьиллиги артажакъ деп айта. Сонг дагъы да айта Аллагьу Таала: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة. Яман зат да, яхшы зат да тенг болмас деген. ادفع بالتي هي أحسن. Сен яхшы зат булан этме къара, яхшысы булан. فإذا الذي بينك وبينه عداوة. Сени де ва сени душманынгны да арасындагъы аралыкъ كأنه ولي حميم, бир яхшы исси къурдашлыкъ йимик болуп къалар деген. Гьали бу ерде биревлер айтып бола: «Яри, шолай болмай чы, мен нече яхшы болсам да, шо хоншу яда шо адам даим оьзюню этеген затын этип тура, эс тапмай», — дей. Нечик де шо адам, Аллагьу Тааланы сёзю герти чи, ялгъан тюгюл. Шо адам этеген оьзюню яман затын аста-астаракъ уяла туруп этеген болажакъ. Башлап уялмай этеди, бираз уялагъан болур дей. Сонг да гьали Аллагьу Таала айтагъан затдан бу ерде. Аллагь ахырында дагъы да айта: وما يلقاها إلا الذين صبروا. Озокъда, о къыйын зат. Аллагь айта тура, шо даражаны оьзюгер яман зат этгенде де яхшы затны этип болмас. Бек уллу сабурлукъ этип болагъанлар тюгюл эсе деген. وما يلقاها, сонг дагъы да айта Аллагьу Таала, шолай затны этип болмас, إلا ذو حظ عظيم. Оьзюгер Аллагьны янындан уллу пай берилген адам тюгюл эсе деген. Алайса, ол насипли адам бар, Аллагьны янындан оьзюгер уллу сабурлукъ берилген. Гьали гьилму деп айтагъан зат уьч бёлюк болду, шунда эсгерилди. Гьилму не затдыр? Гьилму — йымышакълыкъ. Ай, ليس كالحمار деп айта. Эшек йимик тюгюл, не айтса да, не зат сёйлесенг де, эшек англамай. Къабунсанг да англамай. من استغضب فلم يغضب فهو حمار деген. Алимлер де айта, ким ачувландырагъан затны да этгенде оьзюгер ачувланмай буса, шо адам эшекдир деген. Гьали сен мунда гьилму, сен англамайгъанлыкъдан тюгюл, сен бек англайсан, о неге этегенин де, бар затны да билесен. Шо англай туруп, биле туруп чыдайсан. Она шогъар айта гьилм деп. Оьзюгер къыйын да дюр, ачувланмагъа гелме де геле, тек гьилм деп айта бирдагъы, шо адамгъа оьзюгер гёре болма къарамайсан, алгъасап. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور деген. Аллагьу Тааланы аятларын охуп турабыз, гьадислерин охугъунчагъа. Аллагь сонг дагъы да айта, ким сабурлукъ этип, гечип къоюп болса, шо лап уллу ишлерден деп айта. Динде, гёресен, уллу зувап болагъан, уллу даража болагъан ишлердендир дей. Экинчи сёз, والأناة деп айтылгъан сёз мунда, гьали бёлюкде экинчи бёлюгю. Ай, алгъасамакълыкъ ёкъ. Оьзюгер бирев бир хабар етишдирген заманда биревню гьакъындан, гьа, алайса о адам даллайчы экен, яда о адам аферист экен, о ялгъанчы экен. Я, сен не билесен, бу сагъа хабарны етишдирген адам оьзю ялгъанчыдыр. Шу гьадислер бизин чакъыражакъ Бир затны эшитген заманда таанни дей шогъар. Динибизде макъталгъан. Ва, къарайыкъ гьали, ахтарайыкъ, шолай болмагъандыр шо. Энни къарарман шо масъалагъа деп. Алгъасама дей гьукму чыгъармагъа. Судда нечикдир? Сразу чыгъарып къоймай чы решенияны. Тайып бир якъгъа, артда суд идёт дей, бары да оьре туруп, янгыдан решенияны чыгъара. Гьар заман шо динибизде де шолай. Арагъа сал. Къуранда Аллагьу Таала айтагъанлай муна: «إذا جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا». Сизге бир адам бир хабарны гелтирсе дей, адам деп де айтмагъан, фасикъ деген. Кёбюсю булай затланы етишдиреген зат согъулгъан. Согъулгъан зат. Адамгъа таман деп айта, ялгъанчы деп айтмагъа, гьар эшитген затын айтып турамыса деген. Сен де шо ялгъан айтасан, о деп, о айтды деп айтсанг да, сен билмей туруп сёйлейсен чи. Кёбюсю ялгъан болма бола. Дагъы да адамгъа таман дей, гюнагь къазанмагъа, оьзю гьар эшитген затын айтып турса дей. Мисали, «فتبينوا» дей, Аллагь айта, баян этигиз дей, алгъасамагъыз дей. Кёбюсю шо алгъасамакъдан бола чы. Гьали шолай затны мен де гёргенмен, яшавда сиз де гёргенсиздир. Артда шо адамгъа англатгъан заманда, Аллагь учун гечип къой, валлагь, билмей сёйлегенмен. Неге о гечип къой деген сёзню айтгъынчагъа, дагъы да гезикге ойлаш, гьукму чыгъаргъынча биревге. Шогъар айта таанни деп. Рифкъ деп айтагъан уьчюнчю бёлюгю гьадислеге гиргинчеге, рифкъ йымышакълыкъгъа геле бу да. Гьилмге къыйышагъаны. Шогъар гьакъынгны алсанг не ярай эди, оьтгерип къойдунг. Гьакъынгны алып бола туруп, гьали сен бола эдинг алып, оьтгерип къойдунг, гечип къойдунг. Шо рифкъгъа гире. «ليس الشديد بالصرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب». Гертиден де игитлик тюгюл деп айта, ябушмакълыкъ булан, ябушуп этмек булан. Гертиден де игитлик оьзюню ачуву чыкъгъан заманда шону сакълап, артгъа салып, ойлашып, тюз кюйде гьукму чыгъарып болгъан адам. Сонг да бир-бир ерлери бола. Масала, йымышакълыкъ ярамайгъан. Гьали зина этген эргиши, зина этген къатынгиши. Шариатда олагъа этилеген суд бар, оьзлени закону бар. Шагьатлар да болса шоланы этгенлигине зинаны, онда, о ерде бу йымышакълыкъ ярамай динибизде. Дёрт шагьат да болду буса, огъар шариатда оьлтюрме тарыкъ буса, оьлтюрме тарыкъ, чыбыкъ урма тарыкъ буса, чыбыкъ урма тарыкъ. Муна бу ер, гёресен, къыйышмай мунда йымышакълыкъ. Аллагьу Таала оьзю айта тура, къара, гьар затны оьзюню бир границасы бар, исключениясы бар. Къара, Аллагь оьзю буюра, гечигиз, яхшы бол. А бу ерде айта: «لا تأخذكم بهما رأفة», — дей, «في دين الله». Шолагъа языкъсынмакълыкъ юрегигизге гелип къалмасын, дей. Гёресен, бу ерде языкъсынма ярамай. Аллагь гери ура оьзю. «إن كنتم مؤمنين», эгер сиз Аллагьгъа инана бусагъыз деген. Енгиллик булан адамлагъа гьал тутмагъа ярар деп айта, эгер шолар агьлю буса шогъар. Енгил тутмагъа ярай буса, амма ярамай буса, гьакъын алмакъ артыкъдыр деген. Гьали гелейик оьзю гьадислеге. 633-нчю гьадис. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды. لأشج عبد القيس. Ашаж деген гишиге, Абдул Къайсны уланы, Пайхаммар айта турагъан сёзге тынглагъыз. «إن فيك خصلتين يحبهما الله», — деген. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз, Пайхаммар сагъа айта тура шулай. «Гьей Ашаж, — деген, — сенде эки хасият бар, — деген. — Аллагь оланы экисин де сюе», — деген. Дагъы да кёп хасиятлары бардыр, но эки хасият, шуланы Аллагь айрыча сюе деген. «الحلم والأناة», — деген. Шо биз айтагъан йымышакълыкъ, «والأناة», алгъасамайгъанлыкъ. Гьали къарагъыз, имам Шафии рагьимагьуллагь, бир керен бир жугьут адам муну ачувландырып, оьзюгер гьалак этип имам Шафиини, оьзю булан бир ябушдуруп, халкъ арада, масала, абурсуз этмейлине. Къарап, имам Шафии янгыз ерде, гьали бир адамлар бар ерде бирев яман зат айтса, бираз, гьа, адамлар да бар деп, адамлар саялы адам чыдап къоюп бола. Къой гьали, шоланы арасында сакъланайым деп. А янгыз ерде адам башгъача бола, гёрмейген ерде гьар заты. Бу да янгыз ерде имам Шафииге бир базарда ёлугъуп: «Гьей, имам, — дей, — оьзю де имам, бир абур этип сёйлей башында. Бир сорав къайдада сорайгъан болуп, аферистлени хасияты. Я, шу сени сакъалынг яхшымы, — дей, — яда сыйырны къуйругъундай тюклер яхшымы?» — дей. Бу мысгъыллайгъан зат чы бу. Имам Шафии радияллагьу ангьу айтгъан бугъар: Валлагь, деген, эгер мен Сират кёпюрден оьтсем, шу мени сакъалым яхшы деген, шу сен айтагъан сыйырны къуйругъундан деген. Амма мен Сират кёпюрден оьтмесем деген, шо сыйырны къуйругъу деген, мени сакъалымдан да, менден де яхшы деген. Муна шогъар айта, гёресен, хилм. Шо оьзюгер гёре болмай, гиччи яшлар да бола. Ачувлангъан заманда теманы алышдыра. Муна шу да шолай зары бола. Ачувлансанг, теманы алышдырып къоя. Шолай сагъа бирев ачувланагъан затны этген заманда англамайгъан болуп, башгъа якъдан сёйлеп къоюп болсанг, сен шо адамны оьтесен. Сонг да англадыгъыз шу гьадисден не зат англашыла? Гьали биз алда гишини макътама ярамай деп эшитгенбиз кёп насигьатлардан, тюгюлмю? Сени бирев макътаса, бетине хум сеп деп айтгъан. Мен эшитдим бир къадини насигьатда. Гьар къади айтгъан затда, о бары да затны ойлаша туруп айтмай. Энни бир бёлюгюн айта, къалгъаны айтылмай къала, исключениялар. Гьар затда бир исключение бола. Гишини макътама ярамай, шо адам сен макътансанг, оьзю оьзюн дагъы да уллу гёрюп, оьктем болуп, макътанагъан боламысан. Амма шо адам сююнюп, Аллагь рази болагъан затны этекенмен мен, дагъы да яхшыларын этемен деп айланамыса, ярай макътама. Огъар далил бармы? Бармы далил? Ким биле далил? Муна гьаллангы айтгъан гьадисден маъна алып билме тарыкъбыз. Муна гьаллангы айтгъан гьадисибиз, Пайхаммар айта тура бугъар: «Сенде эки Аллагь сюеген хасият бар», — деди. Макътадымы? Макътады чы, адамны бетине макътады. Неге тюгюл эсе, шо адам да биле эди, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, оьктем болагъан хасият ёкъ эди. Шо адам шо хасиятларын гьали энни дагъыдан-дагъы сабур болуп, яхшы болма къаст этежек. Шо гьадисден англашыла, дагъы да бир адамны макътама ярай. Масала, шо адамны айтаман: «Машаллагь, Аллагь рази болсун, 3 йылдан берли бир де субатдан къалмай. Машаллагь», — деп макътадым. О бир ерде бириси адам шогъар ошамагъа къаст этежек дей, башгъалар да арасында биревню макътамакъ булан. Гьарун Рашидни заманында бир яхшы адам болгъан. Бек простой турагъан. Къараса, бир адамны гёрген, алатул лагьв деп айта. Бу аргъанчылар ойнайгъан, йыбав этеген затлар булан. Муну гёрюп, о тайдыргъан буса ярай, къайда, гёрсет гьали, шу затынг не затдыр деп ахтарагъан болуп, чыгъаргъан заманда алып уруп сындыргъан. О адам Гьарун Рашидни адамы болгъан. Пачаны адамы. Пачаны тыйма къоямы пачаны адамларына, къайда, гьали къачанда да. Барып арз этген пачагъа: «Къара гьали, шу йыбав этеген затыбызны, сююнюп турагъан затыбызны сындырды шу адам», — деген. Гьарун Рашид тутуп шу адамны туснакъгъа салыгъыз, тюйюгюз деп айтмагъан. Сабур адам. «Чакъырыгъыз гьали шу адамны деп гёрейим», — деген. О адамны чакъыргъан. Гьарун Рашид айта бугъар: «Ма гьамалака?» — дей. «Не зат сени теберди уруп шону, билесен мени адамым экенин, шо къолундагъы затын, инструментин, барабанмы, не затдыр, сындырмагъа?» «Валлагь, мен эшитдим, — деген, — насигьат этеген имамланы нече ерде де Къуран аятны охуйгъан. Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Инналлагьа яъмуру бил адли вал игьсан ва итаи зил къурба ва янгьа анил фагьшаи вал мункар. Яизукум лааллакум тазаккарун». Бары да имамлар айтып тура чы, Гьарун Рашид де бара жумагъа. Аллагь сизге буюра адилли болмагъа, яхшылыкъ этмеге. Ва итаи зил къурба, ювукъланы гьакъларын бермеге, яман затлардан гери ура деген. Эрши затлардан гери ура деген. Сиз эсде бармы экен деп айтып. Дагъы шу яхшы затмы дагъы, шу адамланы зырнавлар булан, шу затлар булан? Яман зат тюгюлмю? Дагъы мен де шону, шу адамны токътатмакъ учун сындырдым деген. Гьарун Рашид бугъар тартынмай, гьакъ затны, герти затны сёйлегенине бугъар савгъатлар берме сюйген. О айтгъан: «Магъа савгъатлар тарыкъ тюгюл», — деген. Гьарун Рашид айта: «Мен сагъа беремен, сен булай бай адамгъа да ошамайсан, садагъа этерсен ёлгъа чыкъгъанда биревлеге, башгъалагъа. Олар тарыкъ тюгюл, садагъаны сен эт оьзюнг», — деген. «Мен огъар гьажатым ёкъ», — деген. Садагъа этме герек бар адам. Ёкъ адамгъа барып, гьакимден бир зат алып чыкъса, не эсине геле башгъаларда? Алмагъан, бир зат да гетген. Сонг Гьарун Рашид оьзюню бу ФСБшниклерине буюра: «Шу адамны къарагъыз, артындан тергеп туругъуз бир ай, 2 ай. Шу адам чыгъып халкъгъа айтамы, Мен Гьарун Рашидге шулай бетине де айтдым тюз затны. Гёремисиз деп шулай макътана буса, шо адамны къайтарып мени алдыма алып гелерсиз деген. Амма иннемей тура буса, къоярсыз деген. Артындан тюшген, шо адам оьзюню бир ишлейген простой иши болгъан. Гьеч авзун ачмай. Ола пачагъа мен булай айтдым, олай айтдым деп. Сонг бу адамлар чакъыра ону. Ола пачагъа айта, шулай тура деп, чакъыра пачаны янына. Пача о заман шо адамны оьзюгер лап ювукъ советник этип тутгъан дей. Гьали мундан не зат англадыкъ? Гьали, гьалиги вакъти бир къади адам болса да, бир адам, бир гьаким адамны алдына барып сёйлесе, ва, халкъгъа айтма сюе. Мен шогъар барып бетине шулай айтдым, бирев де айтмай эди деп, шону булан уже Аллагь учунлукъдан чыкъды. О оьзю оьзюгер къуллукъ этме башлады. Оьзюню абурун, муна, муна гертини айтагъан адамман мен деп. Гёрдюнг, муна бу ер нечик, о ерде сынав болду бугъар. О огъар айтгъаны булан макътанма чыкъды. Ёлукъгъан адамгъа айта эди гьали. Муна ана шулай айтдым мен деп. Шону гертилигин, Аллагь учунлугъун билген заманда Аллагь учун этген зат зая болмай экен, гёресен. Дюньяда болмаса да, ахыратда да болмай. Шону чакъырып оьзюгер абурлу адамлардан этген. Оьзю билмеген кюйде инсан бир йымышакъ, арив гьал тутуп бола биревлени алдында гёрюнюшге. Амма Аллагь учун болагъан зат шулай, макътанмай ону булан. والحمد لله رب العالمين.